Halo Gunner, selamat pagi. Oke Gunner, saya sekarang sudah ada di kebun saya ya, karena ada yang perlu saya kerjakan, yaitu masang mulsa di sini ya. Dan ini sebagian sudah terpasang, cuman kesananya belum saya pasang. Jadi saya mau mengerjakan memasang mulsa ini. Tapi tadi itu saya lihat tekukur di kebun tetangga ya, tekukur, maaf, sorry, yaitu burung puyuh. Saya lihat burung puyuh di kebunnya tetangga sebelah sana, kebetulan dekat kelihatan. Jadi saya putuskan akan membuat jebakan dulu Gunner. Nanti kita akan membuat jebakan dengan bahan seadanya aja. Kita paling pakai benang, saya lihat di saung ada benang. Nanti kita buat jebakannya. Terus nanti kita sambil saya masang mulsa, nanti sambil nunggu jebakan itu berhasil. Oke Gunner, ikutin saya terus ya, enjoy. Nah, oke teman-teman, kita langsung saja. Ini bahannya yaitu hanya benang gujer atau benang kasur, benang biasa. Kemudian ini sama bambu atau ranting kecil ya. Jadi kita memanfaatkan yang ada aja seadanya. Oke, nanti kita akan tali ke sini, si benangnya ini tali ke bambu. Ini sangat simpel ya, mudah-mudahan berhasil sih dengan cara ini. Nah, kemudian ini ujungnya kita tali seperti ini. Tali seperti ini ke sini. Di tali jerat. Nah, seperti ini. Nah, jadi hasilnya seperti ini. Seperti ini. Oke, kita akan buat sekitar 5, karena benangnya ini ada sedikit ya. Kebetulan ini benangnya juga tadi saya nemu di saung saya. Oke teman-teman, ini adalah tempat penjebakannya ya. Kita akan taruh jebakannya di sini. Mau copot.
Oke teman-teman, ini adalah saya akan pakai nasi ya, ada nasi sedikit. Saya nggak tahu ini manjur atau enggak. Kita akan coba tabur di sebelah sini. Oke teman-teman, kita sambil nunggu, saya akan ke kebun dulu, mau masang mulsa dulu. Oke, kita akan tunggu, nanti kamera akan saya taruh. Teman-teman, kayaknya dapet tuh. Ada 3 teman-teman. Wih, kena semua. Kena kameranya di sebelah sana. Kita lihat. Oh, mati. Kameranya mati. Gak tahu ini kerekam enggak ya. Oke teman-teman, inilah hasilnya. Kita dapat 3 ekor burung puyuh. Lumayan.
Jebakannya hanya di jerat saja, jebakan sederhana tapi hasilnya sangat memuaskan. Kita pasang 5 jeratan ya, yang dapatnya 3. Oke. Oke, demikian video dari saya, semoga bermanfaat ya. Yang suka berburu jangan lupa di subscribe ya.